винчул тӀаьхьа юха денвина, ша цара нийса вийна бохуш, цуьнга юха а тоьшаллаш дойтуш ма ду, адамаллех хӀума шуьгахь делахьара, аша и дан йиш йолуш хӀума ма дацара, аша и дийр а ма дацара. Амма шу цунах жоп дала дезар ду, иншааллахӀ, Дала мукъ лахь. ТӀаккха тӀаьххьара кхин цхьа хӀума ду сан ала, кху арахь болчаьрга тахана политически хьажам кхечу агӀор бен-баш болуш белахь, цхьа барт боьхна, цхьана хӀуманна тӀе берзаза болу нах белахь, тахана цхьана юкъехь къийсам болуш нах белахь, сан дегӀар ду тахана массо а нохчийн къонахашка, мехкаршка, зударшка, массаьрга а. Къоман тӀе цхьа зулам деача, цхьа бохам беача, вай историяхь лаьттина ду и, мел чӀогӀа юкъехь дов хиллехь, гамо хиллехь, вай нах вовшийн къинтӀера а бовлий, оцу хиллачу хӀуманна геч а дой, тӀедеана долчу зуламан дуьхьал хӀуьттуш хилла, цхьаъ хуьлий, дӀа а хӀиттий. Вайх цхьаъ хилийта, вай тахана дӀахӀиттийта. Ас хӀокху дерриге дуьненна хьалха, Далла хьалха, хӀокху айса къамел деш волчу дерриге дуьненна хьалха аса сайга догӀучу декъана, со оцу веза хин волчу АллахӀ Делан дуьхьа, оцу АллахӀан дуьхьа сайна аьллачунна, дийцинчунна, лелийначунна со къинтӀера ваьлла шуна. Оцу веза хин волчу АллахӀ Дала иштта вовшийн къинтӀера а дойла, вовшийн къинтӀера а даьхна, вай довлийтина, веза хин волчу АллахӀ Дала вай цхьаъ хилла дӀахӀиттахь, тахана оцу цӀахь вай къоман тӀехь и олалла а деш, и къам къизаллехь латтош долчу оцу йовсаре, церан са додор ду шуна. Царна шаьш лелош йолу харцо чекхъер йоцийла хуур ду шуна. ТӀаккха хӀокху гӀуллакхе дикачу агӀор сатуьйсуш болчу нехан дог дузур ду шуна. Тахана вай вовшийн цхьаъ хилийта, вайн юкъахь болу цакхетамаш дӀа а болий, цӀахь берш, арахь берш, тахана ша нохчи ву бохуш волу стаг цхьаъ хилийта, вайга тахана оцу харцонна дуьхьал ваьш реза ца хилар дӀагайтийта вайга.